Lungdamna Lai Siangtho Luke a lian 9, a neu 28 pan 36 ciang. Jesu in hih thu a gen zawh ni giat bang a phak ciangin Peter, John le James-te samin thungen dingin mual tungah a kahto uh hi. Thu a nget laitakin a mel kikhel a, a puan zong paak a, a leng mahmah hi. Tua laitakin mi nih hong kilang a, amah tawh thu a kikum uh hi. Tua mite Moses le Elijah ahi uh hi. Amaute vangliatna le minthanna tawh hong kilang uh a, Jesu tawh kiho-in Jerusalem khuapi ah sihna a thuak nading thu a gen uh hi. Peter le a pawlte a ihmut uh suak mahmah a, a lusu uh hi. Ahi hangin a khanlawh uh ciangin Jesu vangliatna le amah tawh a dingkhawm mi nih a mu uh hi. Tua mite Jesu kiang pan a paikhiat laitak un Peter in, "Topa, hih lai-a i om nuam mahmah hi. Nang a ding buk khat, Moses a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, buk thum kong lamsak ding uh hi," ci-in ama gen bang hiam cih zong thei loin a gen hi. Tua banga a pau laitakin mei khat in amaute tuam a, mei lakah a tum uh ciangin amaute a lau uh hi. Tua khit ciangin, "Hih pa in ka teelsa ka tapa ahi hi. Ama thu na ngai un," ci-in mei lak pan aw khat a ging hi. Aw a gin khit ciangin Jesu amah bek a om a mu uh hi. Nungzuite in amau muhsa thute tua hunin kuama kiangah a gen kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.